Mak angku raja basah. Pernikahan ditibokan ke mangku. Tapi artinya sembah titah buah pernikahan ditibokan ke mangku nambak kini hari. Sungguh pun diambo terbitnya sambah lah ketua mau pakai diambo untuk menimbulkan sembah titah. Alah sembah titah kedentan ke mangku nambak kini hari. Di dalam 2 dan 3 lah hampir ada nama pakai pertama sembah menyambah, kedua baso basi, ketiga sirih aja pinang, keempat minumnya makan. Dinamakan sembah menyambah tandonya kita banagari, tando bakampuang bahilaman, rukun damai dalam nagari. Dinamakan baso basi mali ereng dengan gendeng memakai paham rabah tagak, mului manih talimpong kato batanam tebu di bibir badamu ada sopan santun. Dek tua sirih aja pinang palanjuang gantang balambak panungke tinggi nan ba anjuang. Dinamakan minumnya makan ube jariah pamagalapa aka dapet pikiran tumbuh serupu iko kini. Cancang nan duo sagaragai adai nan duo sakaitan aso adai kadua sarak ko adai alah tabatu intan ko sarak alah ta jalulah kateh alah ta ambun jantan ka bawah alah ta kasiak bulan. Pado ketiko iko kini. Pihak Kediri si marapulai. Kok ketek banamo Zul Henry gadang diberi mamak galak kati bandaro aikolah nak minta diimbauan di labuah narami setantangan Kediri kati bandaro. Kok kabuki nak minta dibawa sama mendaki, kok kalurah minta dibawa sama menurun, kok di tapi bawa ke tengah, kok di tengah tolonglah bumbun, di karajo nama pokok, di silang nama pangka. Aiko lah sembah denta kama kemangku. Sampai Lah sekiro sampai mah. ala bana ke tengah rekor tu so maga dari sari kini yang sakuari na banyak kutiko nelo nan ba dia ku kini tu serato jo sale nampai tempuh pulang sebelum ko jauh lah baca lang ampia lah baturi artinya danjang terabah dari tingke bandu tersagu lah batapu karena tengah dibilang ini makan bakal tiboy nang kanal menula tiboy nang saja ko nan danta tiboy tampai lah Iyalah. tentang orang nan danta gini tu lalu dua tengah rumah gadang ini kalinya dengan mama dengan lisan satu semando kanta orang nan danta gini tu dia tu menurut ada selingkah negari sakul selingkah kaum anak itu anak so dibari mata dia tua kita dia bapa namo gadang lagi mama gala kita nama namo joneri gadang magala kati banaro Iyalah. tentang diri suto kati banaro gini tu kumua baru setahun jagung darah baru satu buat pinang tinggi tabor ruweta buat tabor di dagiang artinya mana kini tu tentang gala kati banaro sama joyo na minta dibawakan di pasar narami dan ruah nongolong ya di kati bandaro kini tu kumua baru setahun jagung darah baru satu pinang kasih dapat balun ku kabuki minta semua bawa mendaki kalurah minta semua bawa nurun ko hilang semua dicari dulu semua disalami artinya minta disandang kadang-kadang minta santuikan tinggi kan iko mana so Iyalah. oh bilang bertua Lai. tentang banaan ku kada ku la taraca ada harga terasa pokok pakai sungguh ada tapi biasa juga kini tu kabaru aku balai orang lu betul dua manusia semua pakai jadi karajo dan sayo gelo kaconya pakai dan dia kaco juga dia tapi ke mana kawarinya supaya menanti kalau tu alai ku bertemu dalam ada Lah sampai nyangku. kira-kira Tapi artinya sambah titah buah penitahanan di nyangku nan diamba gadang dan juang tinggi. Adapun sama so di hari nan caku karena lah tanta diambo buah penitahan kadapan nyangku baar nyangku. Bapakai kanan menurut undang, ayo tunan menurut undang, adai gunung tumpuan kabui, adai taluk timbunan kapa, adai sungai jalo bamain, adai padang merentang tanah, adai rimbo bakarik kayu. Tabiang ditungkik dengan janji rimbo diolah jemu pakai tagah adai duduk dalam rapik limbago basidang dalam adai supaya rantak nak sadaram supaya lenggang nak sepai suto juturak nak sepasang kato diletak dalam bari bana disimpan di limbago kato dibawa jemu pakai baitu adai selamono kan itu isi buat nikahnya. Tidak lain tak satu yang aku kambung pakai supaya nanti yang bawa aku. insyaallah